Wb tsis tau tas os. Os, kuv haus cawv, twb tseem yuav tub qaug koj thiab los. Poj niam dab tsi yuav mus cem tau luaj li? Poj niam dab tsi yuav mus nyaum luaj cem tau luaj li, koj yuav mas ntaus koj. Tuaj los phauj. Cas zoo li koj ntxoov ntxoov li, koj muaj kev nyuaj siab txog phauj? Li nyab, kuv tus txiv niaj hnub niaj hmo haus yeeb haus cawv xwb, kuv tsis hais tias zoo, kuv hais tias tseem muab kuv ntaus thiab nyuaj nyuaj siab. Tuaj nrog koj tham ib pliag seb koj ua paub tau lub tswv yim li cas rau kuv rov qab mus tsev kom kuv kaj siab pes ntxiv na. Phauj, li ces hu no lawv cov ntseeg Vajtswv, lawv tus Vajtswv hnov tau cov neeg quav dej quav cawv los ua tau neeg zoo na, koj tsis sim mus nug saib. Nim muaj ib tug Vajtswv pab tau tej neeg quav yeeb quav cawv los ua neeg zoo thiab no los? Muaj tiag no mas. Ua li no ces kuv mam mus nrhiav saib lawv tus Vajtswv ntawd puas pab tau kuv os. Ces mus nrhiav phauj. Li kuv rov qab lawm thiab nyab. Ces mus tuaj. Koj tuaj niam hluas. Nyab os, lawm tos koj. Koj lam tuaj no xwb los muaj hauj lwm dab tsi na? Ab niam laus, kuv hnov lawv tias nej ntseeg ib tug Vajtswv es pab tau cov neeg txom nyem thiab cov neeg quav yeeb quav cawv los ua neeg zoo no, kuv xav tuaj nrog koj tham me ntsis txog nej tus Vajtswv zoo li cas na. Li ntawd los, rau qhov koj muaj kev nyuaj siab dab tsi los koj yeej mam hais tau, txawm kuv pab tsis tau koj los Vajtswv yog tus yuav pab tau koj xwb tiag. Ua li los, kuv tus txiv niaj hnub niaj hmo haus yeeb haus cawv nrog phooj ywg mus rau ub rau no xwb. Kuv tsis hais ces zoo, kuv hais ces tseem muab kuv ntaus thiab. Kuv hnov lawv tias nej tus Vajtswv pab tau no, kuv xav tuaj nrog koj tham. Li ntawd los, Vajtswv txoj lus hais tias nej cov uas sab sab vim nej tsis nco hnyav nej cia li los cuag kuv. Yog li ntawd txawm koj muaj kev nyuaj siab los koj los cuag Vajtswv, Vajtswv yuav cia koj so thiab nws yuav pab tau koj. Yog li ntawd, Vajtswv txoj lus qhia hais tias nej cov uas nyob hauv ntiaj teb no yog nej muaj ob leeg thov yam twg kuv yuav pub yam ntawd rau nej. Yog li ntawd yog koj los cuag Vajtswv lawm, Vajtswv yuav pub koj muaj kev kaj siab xwb os. Ua li los, ua li kuv xav yuav koj thov Vajtswv pab rau kuv, kom kuv rov qab mus tsev, kuv tus txiv txhob ntaus taus kuv os. Ua Vajtswv tsaug, yog li ib kuam seb thov Vajtswv pab rau koj kom koj tus txiv muaj kev kaj siab, nws zoo siab rau koj es kom koj lub neej txhob tsaus ntuj mog. Los ntawm Tswv Yexus lub npe tus muaj hwj chim loj kawg nkaus, thov koj los pab rau peb tus niam hluas no nws rov qab mus vaj mus tsev, kom nws tus txiv yuav zoo siab, kom nws lub neej yuav kaj siab, kom nws yuav los cuag los ntseeg koj, kom nws tau lub neej kaj siab mus lawm yav tom ntej, kom lub neej tsis txhob tsaus ntuj li yav tag los. Tus Tswv, muab peb tus niam hluas no fij rau ntawm koj, peb qhuas koj tsaug, peb tuav Yexus koj lub npe thov, Amees. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj hab nrog nraim koj mus, kom koj muaj tag kev kaj siab niam hluas. Ua li kuv rov qab lawm niam laus. Li ntawd ces mus koj ho tuaj ne. Koj mus ib hnub tag hnab xwb no koj niam. Koj txiv, kuv mus nrog niam laus lawv sib tham ua si xwb mas. Koj txiv, kuv mus nrog niam laus lawv tham no, niam laus hais tias niam laus lawv mus ntxeev Vajtswv mas lawv tus Vajtswv ntawd pab tau cov neeg haus yeeb haus cawv rov los ua neeg zoo no. Kuv xav tias koj los haus haus yeeb wb lub neej thiaj poob qab tag, ces yog koj kam no wb mus ntxeev Vajtswv no. Saub nyiam muaj ib tug Vajtswv pab tau hab no. Muaj no ho. Yog koj xav li kuv xav thiab no, wb mus ntxeev Vajtswv os yog. Yuav mus los mus los mas. Niam laus lawv tias hnub no yog hnub so no es wb cia li mus pe hawm Vajtswv xwb os yog li. Nyob tsev os koj niam hlob. Xav tias hnub no me tso tsw no nrog kuv mus ua ib hnub teb na. Niam hlob, hnub no yog hnub so wb yuav mus pe hawm Vajtswv, ntshai wb nrog koj mus tsis tau, koj txhob xav li cas, lwm hnub wb tso wb mam tuaj pab koj os. Neb tseem mus ntxeev Vajtswv ntag? Wb twb mus tau ib hlis no lawm os. Ua cas me mas es kuv mam ua ua. Niam hlob, yog li ces koj mus, lwm hnub wb mam tuaj nrog koj ua. Tuaj mas. Tub, hnub ntawd niam ntxawm twb ntxawm kev mus ntseeg Vajtswv lawm no es hais rau koj saib koj ua cas mas. Tsuas ua tus niam ntxeev Vajtswv no. Tsis mus ntseeg Vajtswv ntag las. Yog koj tes koj twb mus has txhob pub tus ntxeev xwb. Mus ces mus xwb mas. Koj txiv txiv ntxawm. Tuaj los tub. Koj lub yeeb thoob ne txiv ntxawm? Yeeb thoob, kuv twb ntseeg Vajtswv, kuv twb muab laim ntxov los. Ua li koj xwm kab tias tag mus txob tiag lawm. Peb twb mus ntseeg Vajtswv, peb twb muab rhuav tshem laim tus ntxov los. Ua es no puab tas me ntxeev Vajtswv no me ntxeev Vajtswv tas, peb kwv tij peb coob npaum no pab tsis tau mej los? Kwv tij los yeej pab txaus nkaus tab sis rau qhov lub neej quav quav yeeb quav cawv txom nyem thiaj los ntseeg Vajtswv xwb os. Hais rau mej tus ua kwv na, txawm li cas los ntshe tsis pub mej ntseeg li os. Niam hlob, txawm tias wb mus ntseeg Vajtswv lawm los peb kwv tij tseem nyob li qub, yog muaj dab tsi los peb mam sib pab os. Tsis tau, tsis tas li ntawd, txawm yog mej hais tus thaum twg los yeej tsis pub, tus hnub twg los yeej tsis pub mej ntseeg li na. Niam hlob, txawm li cas los wb yeej mus, wb mus lawm ces wb yeej tsis thim rov qab li os. Tsis tau, hais npaum twg los tsis pub mej ntseeg li. Niam hlob, tub mus ne tub. Hnub tas niam ntxawm twb ntxawm kev mus ntseeg Vajtswv ne mus hais xwb mos. Es koj mus hais no ob tug hais li cas? Ob tug tsis tas ob tug yuav ntseeg li xwb ne, nim hais tau los nim ua rau yus tej nyuag twb tsis muaj chaw cia sab li mos. Li ntawd los? Niam laus, es ntseeg twb zoo thiab ne, ntseeg no txog hnub tuag txoj sia twb mus nyob qhov chaw tau zoo es twb tsis mus raug kev txom nyem hauv tub tuag teb ne, ua cas koj tsis paub lawv ntseeg no niam laus? Tuag ces tsis tas li lawm es nim, ua li twg tuag tseem yuav muaj txuj sa nyob no, tuag tsis tas xwb. Ua niam laus, yog tsis muaj ntsuj plig no, lawv cov qhuab kiag lawv nim yuav nrhiav tus twb qhuab kiag los qhuab kiag los. Niam laus, koj nug kuv hais mas, thaum ub kuv muaj ib tug txiv hlob hais rau kuv tias nws yog ib tug txawj txawj qhuab kiag kawg li, tiam sis sis muaj ib tug nyab hauv lawv lub zos tuag es lawv tuaj hu nws mus qhuab kis no. Nws qhuab kis txog ib nrab no nws saib tus nyab ntawd ob lub qhov muag qi tsis tshua zoo ua rau nws ntshai hlo nws poob ib nqes lawm. Nws txawm hais tsis txhua zaj qhuab kis ntawd nws rov qab los txog tsev no, nws pw ces tus nyab ntawd rov los nrhiav nws kiv tias tus nyab ntawd ntshe txoj kev mus lawm no. Nws ua tsis tau cas nws ntshai kawg li nws mam rov qab mus qhuab kis ib zaug dua ntxiv thiab tus nyab ntawd mam tsis los ua rau nws npau suav no. Yeej muaj ntsuj plig tiag tiag niam laus, yog tsis muaj ces yuav tsis mus saib tus txawj qhuab kis mam coj mus qhuab kis xwb mas niam laus. Yog koj hais li ko no, xyov li lauj. Ces koj mus koj mam ua tib zoo xav saib puas yog muaj ntsuj plig mas niam laus. Li ntawd mas, mus zoo mus koj tuaj na. Koj txiv, cas hnub no peb los ntawm Vajtswv lawm koj nim hloov tau yeeb cawv lawm tiag, cas ntshe koj zoo nraug luaj li os yog? Yuav tau los lawm kuv quav yeeb quav cawv kuv tsis txawj hlub koj los, tsis txawj pab koj los txij nim no kuv los ntseeg Vajtswv ces ib lub neej yuav sib hlub sib pab mus txog hnub kawg nrog Vajtswv nyob xwb os. Ua li os koj txiv, ua li, ib li lawm ces wb mus ua teb. Cia kuv mas ev koj niam. Ua cas tom ntej yus nim tub txuj yus nim nthe nthe na ntxawm txwj ntxawm nkawd, cas hnub no nkawd ntseeg Vajtswv lawm nkawd sib hlub tag li. Txwj ntxawm nim has lus zoo rau nam ntxawm xwb, nim pab nam ntxawm kawg li. Es hnub twg yus tej txiv mam li pab yus mam li has tej lus zoo ntawd rau yus ne. Es puab ntseeg puab tus Vajtswv na es tseem sim hloov tau neeg lub sab lawm tag tag li los. Nyob txiv lawm txiv ntxawm. Tuaj tuaj nyob no. Niam txiv swm swm lam chib xwb, nyob tsev xwb. Nyob tuaj. Hnub no ua dab tsi xwb na? Nyob tsev xwb os. Ua koj lub yeeb thaj ua twg ne, muab kuv haus ib kab saib. Niam, peb mus ntseeg Vajtswv twb muab laim ntxov tsis haus. Li ntawd. Ua hnub no dab laug lawv tua npua noj peb caug ne, peb mus nrog lawv noj haus xwb ntxiv yom. Kev noj kev haus yeej yog ib qho zoo tab sis Vajtswv txoj lus qhia tias tsis txhob mus haus cawv ua vaj npus no ntxhais kuv tsis mus los hos. Es koj ntseeg Vajtswv tam sim ua rau koj zoo siab tshaj li qhov kws peb mus koom kev noj haus lawm los? Vajtswv txoj lus hais li ntawd ntxhais kuv tsis mus, koj mus koj hos. Yog koj yog tsis mus ces kav liam mas, ces kuv mus xwb koj yog ruam dhau tsis paub noj lawm, ces kuv mus na. Ua tau na. Ua Vajtswv tsaug kws peb sawv daws cov ntseeg tau tuaj koom ua ke rau lub koob tsheej no. Wb los ua zaj yeeb yam no tsis yog hais tias yuav muab ib leeg tus twg lub neej coj los ua, tiam sis wb muab wb lub neej yav ntuj qub qab coj los ua xwb. Es thov sawv daws ho npaj siab tias lub neej uas nyob rau ntuj qub qab thiab nyob rau lub neej uas tsis tau los ntseeg Vajtswv, es txom nyem hab quav yeeb quav cawv ces yuav muaj kev sib cav sib ceg ib yam li wb ua dhau los thiab. Thaum wb mus ntseeg Vajtswv lawm lub neej ho hloov ib yam li ntu uas wb twb mus ntseeg Vajtswv lawm muaj txoj kev sib hlub sib pab. Es ua Vajtswv tsaug, yog tias peb yuav muaj txoj kev sib hlub sib pab, muaj txoj kev zoo siab ces tsuas yog los ntawm Tswv Yexus ib leeg xwb. Yog leej twg xav muaj txoj kev zoo siab ces cia li los cuag Tswv Yexus thiaj li muaj txoj kev zoo siab. Es ua Vajtswv tsaug lub sij hawm no peb yuav los hu ib txoj nkauj muaj lub npe hais tias dhuav siab rau tej qub es taug txoj kev tshiab mus. Ua Vajtswv tsaug. qhia mas.